Maiga yomoko yomurai wense William Ruto yoba igokoligie kerogo kyoburai wense weterase kyama kia UDA goikase county ya Kisii nigo bamenyekorwa asorogongorwa ugusi anemeye county eyo barokana kuri birengerere byabo anene kugani kwabo onye William Ruto kagochigochorwa buno murai wense gatana sobochoryo bonebo gochiokoleka no mutinyo gatana na gatatu mwako yoiga oroboti urwa senchira yobwikirano ime yomo bagani o water park kesonso county ya Kisii abamenyi kurwa se county ya Kisii nigo barwe birengerere byabo asetaro ya yomokonyo murai wense William Ruto oyubo igoro murai wekyama kia UDA aseganga yaye yokolie krokyo murai wense sobochoryo bonene bole bosio. Funding to the youths nearensa sana in every sector. Youths were underrated, at least youths were employed. Igonto twara viongozi wao kwa na mangana matupu yana faida kwa mwananchi wa kawaida. Ningo chinga kichio abamenyi kurensemeye bamugani Ruto koligereria mangana yogo sirobolemi nabo igoko inyora abonchoreria anana se chiro yasuneka nyasaye karanja irobora yo bwechinga kichi tigato konya bune factory eri ya matoke akonya bangina bali bakoni chinyeni atokonya bali abalemi abakaba kana intuto imoke igoro korengana ne chi agenda chiaye igotora goke kiagara twumire no bogimobo atuligere sana mone chiro ntubwate yasuneka gali bwate mechanda se myake mingi atuligereria bangina banyale konyora ase bakobutera bakoni chinyanya abante bagutweru gali bube sana nigo bariganire boikirano omurobiri oyo Ruto bottom up economic approach enkakie yebuna bono bottom up asaba gusitwa bere toko chandeka ase serikali yeroro emanyeta abantu abanene boka tutageti komanya abantu abake kuna ntu abasae twatigurumagega mono. That's why toiranire toja sare esencho abwate gendo nga bottom up gendo ko bottom up ne gendo ko jagorunse gutira ngora rende toikere na intwe amante nyariande nigo bo igoko boligo kwa rurwe ereru korosi wa goikase county ya Kisii rara ire chikura ntokani atoroserie gendo bunererie ye batigerete na Ivasha arosi gocha gusi na into tonyore transportation ye itabe isi ntutake cha ye itatokonya ntutake kawa arusi ebinte binge bitange binge so that kawa abantu baito banyore umusaro romuya price control board ase Kenya ngima yata keiranya anyebwa etokoro resauri yarusetigu ebinto mbione gusokoru nalikire gendo nyore skwalike kobemia twamanya nemia Kenya ngima onyene amaguta akogorwe mia twamanya nemia Kenya ngima tali kiro monto ni price yatagete obomo obwa Kenya kwanza ni gobwa gendere chikambeni chiaye imeye county ya Kisii abwasanya okwana mange na kumulekera mange naseganga yogo chigo kinya uchumi obwatikana numurobiri oyo omurai bwekyama kya UDA William Ruto omanya kitabu na bottom up economic approach nigoba no baragendere chikambeni chiabo ase county ya Nyamira egarokerie okuganyira kwa bange nigo kulikoligereria ningo Ruto arachigochora buno mokonyoye asobochorio bone bore bosio maiga yekyombe kyobochori ne chimbe IBC osuke stariki ichwe ka stariki 15 nemo omotinyo gatano ko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo ya water park gotoka imeyo muchobo songe county ya Kisii iritera nenkoro kwa Vincent Onyancha.